اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн дарсыбыз тафсирден, Гьашияту Савиден 43-нчю дарс. Башлана бу аятларда Али Имрандан 26-нчы аятдан. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل, айт, اللهم, я Аллагь, مالك الملك, пачалыкъланы береген Аллагь. Гьали дюньяны пачалар оьзлер пача болса да, биревге де пачалыкъ берип болмай олар. Халкъдан ихтиярсыз жыйылып, халкъ оьзюнден сонг башгъа адамны сала. Аллагьу Таала пачаланы да пачасы, пачалыкъланы да береген. من تشاء, кимге сюйсенг деп айта. وتنزع الملك, пачалыкъны да Аллагьу Таала ала, тайдыра, ممن تشاء, сюйген адамынгдан деп айта. وتعز من تشاء, я Аллагь, айт дей шуланы барысын. Аллагь, сенсен абурлу этеген сен сюйген адамланы, мулк берип, илму берип, гьакъыл берип. وتذل من تشاء, ва сенсен, Аллагь, адамланы тёбен этеген, мулкну алып, гьакъылын алып, гючюн алып, байлыгъын алып. بيدك الخير, бар зат сени къолунгда, ай, сени гючюнгде. Бу къолунгда деп айтгъан булан, шо маъна гючюнгде. Яхшылыкълар дедик, яманлыкълар да Аллагьу Тааланы гючюнде барды. Болса да, Аллагьгъа бакъгъан затда бир затгъа да яманлыкъ деп айтмайбыз. Аллагьу Таала адиллик булан этеген саялы бар затны. Биревге де яманлыкъ бермей, яманлыкъ этмей. Яманлыкъ этген бола, биревге зулму эте буса. Аллагь зулму этмей. Аллагь не этсе де, кимге, бары да адиллик. Шунда о саялы الخير дегенбиз. Аллагьдан гелген зат бары да яхшылыкъ. Адиллик болмаса, яхшы болуп боламы? إنك على كل شيء قدير. О Аллагь, я Аллагь, сен бар затгъа гючюнг чата дединг. Гьар шулай дуаланы да этсенг, сен юрегинг ял. Бирев сени булан эришип, сени абурунг тюшюрме айлана буса, ишингни алма айлана буса, я Аллагь, сени къолунгда бар зат. Юрегинг шону токъташса, гьакъылынг да токъташса шогъар, сен къыйналмажакъсан. Неге тюгюл эсе, болмай бирев де алып ону. Кем этип де, аз этип де. Сонг гелейик. وتخرج الحي من الميت تولج الليل في النهار. Шо мулкну берегенде йимик, гечени гийиресен гюндюзге дей. Гьали мундан англашылды, ислам динде гече алда юрюй деп айтабыз, тюгюлмю? Муна Аллагьу Таала Къуран аятлардан айта турабыз. Гече гийиресен гюндюзге дей. وتولج النهار في الليل. Гюндюзню де гийиресен гечеге. Ай, бир-бирине гире чи дагъы олар. Бир-бирде гече узакъ бола, бир-бирде гюндюз узакъ бола. Барысы да шу 24 сагьатны ичинде. وتخرج الحي من الميت. Аллагьу Таала шо мулкну берегенде йимик, гечени гийирегенде йимик, гечени эртен этегенде йимик, сав затны чыгъарасан оьлген затдан деген. Нечик? Сав затны оьлген затдан чыгъара. Гьали оьлген зат къозлап боламы? Оьлген гьайванны гёргенмисиз къозлап? Оьлген сонг. Къозламай чы. Нечик олай оьлген сав затдан, сав затны чыгъарасан оьлген затдан? Ону маънасы. Тамчы, сюйсе юмурткъа болсун тавукъну. Жаны ёкъ чу. Шогъар Аллагьу Таала жан салды. Адамдан сув, ондан инсан этди. Ону зат, жаны ёкъ эди чи ону. Ана. Сав затны оьлген затдан сав зат этди. Жан этди, адам этди, къулакъ, гёз, юрек. Ёкъ эди чи бир де юмурткъаны ичинде. Гёремисен? وتخرج الميت من الحي. Оьлген затны да чыгъарасан сав затдан. Сав затдан оьлген зат чыгъамы? Чыгъа чы. Сав адамдан оьлген зат нечик чыгъа? Тамчы, юмурткъа. Гьатта булай сав адам оьлген яш табып къоймаймы сюйсе? Аллагьу Тааланы языву булан. وتخرج الميت من الحي. Сав адамдан оьлген тамчыны да чыгъарасан. Оьлген тамчыдан сав этесен, артда адам этесен. وترزق من تشاء بغير حساب. Кимге сюйсенг, ризкъыны бересен, бир де гьисап этмей, эркинине бересен. Гьали сагъа айтса бирев: «Хазнам бар, гир, не зат тарыкъ буса ал», — деди. Бу аятланы охугъан адам, бу аятланы англагъан адам юреги токъташа. Аллагь ризкъыны береген. Ону бирев де кем этип болмайгъан. Гьали къарагъыз. Геле янгы аят. 29-нчусу. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Гьали бу аятлар гьар заман байлавлу геле бири-бирине. Кёбюсю адамлар бир-бирин сатагъаны, бирев-бирев булан къурдаш болагъаны не саялыдыр? Яда дюньясын сююп, абур сююп, шондан таба иш сююп. Биз англадыкъ Аллагь барына ону берегенни. Аллагьу Таала гьали энни айта, шо дюньясы саялы динин сатагъанланы, къурдашларын сатагъанны, инамлыгъын сатагъанны, шоланы гьакъындан. Муъмин адам деп айта. Муъминлер капирлени дос этип тутмас деген. Ювукълар этип. Муъминлени къоюп, барып капирлер булан ювукъ болмас деди. Гьали биз историяда хабарлагъанда йимик, мунафикълер нечик этген эди? Бусурманланы къоюп, мунафикълер бир болгъан эди. ومن يفعل ذلك, ким шолай этсе, فليس من الله في شيء. Шо адам дини ёкъ адам дей. Аллагь булан бир байлавлугъу да ёкъ. Неге? Аллагь мулкну береген, Аллагь байлыкъны береген, Аллагь яхшылыкъны береген. Сен ондан умут этип яхшылыкъны, дининг булан турсанг, яман болажакъ деп, он адам, о лицемерлени, капирлени янына барасан. إلا أن تتقوا منهم تقاة. Аллагьу Таала бизге шу ерде ихтияр береген ери бар. Капирлер булан ювукъ болмагъа. Исключение. Нечик? Сиз олардан къоркъуп тюгюл эсе. Не затдан къоркъуп? Нечик къоркъуп? Шолар сизге зарал этме бола деп. Маслагьат учун, бир динге пайда учун. Шо вакъти сизге ярай موالاتهم باللسان. Тилигиз булан шолагъа къурдаш болабыз деп сёйлемеге. دون القلب, юрек булан сююп олагъа, олардан къоркъмагъа ярамай. وهذا قبل عزة الإسلام. Шулай айтмакълыгъыны себеби болгъан, ислам дин гётерилгинче, гючлю болгъунчагъа. Аллагь асгьабалагъа яратгъан болгъан шулай. ويجري في من هو. Гьали шу зат, шу Къуран аят юрюле, гьатта шу бизин вакътилерде ислам дин гючю ёкъ ери бар чы. Ислам дин гючю ёкъ ерде гьаллангъы да шу капирлер булан къыйышагъан болуп, къыйышып турмагъа ярай, дининге зарал болагъан, динге къаршы затны сёйлеп къоймагъан сонг. Просто къурдашлыкъ этип, сюеген болуп, ярай деп айта. Гьали англатажакъ дагъы нечик ярайгъанларын. ويحذركم الله نفسه. Аллагь сизге къоркъута, къоркъув бере. Оьзюню ачувун чыгъармакъдан сакъ болугъуз. Бусурманланы къоюп, шоланы гьакъ юрекден сююп, шоланы этеген затларын арив гёрюп айланып къоймакъдан. وإلى الله المصير. Сизин Аллагьгъа къайтажакъ еригиз бар деген. Мунда къалмай бирев де. Жазасын Аллагьу Таала бережек. Ай, яхшы этген буса яхшы, яман этген бусагъыз азап. قل, сен айт, إن تخفوا ما في صدوركم. Бу адамлагъа айт дей. Сиз яшырсагъыз да юреклеригизде бар затны, олар булан сюювюгюзню яшырып, муна бусурманланы арасында лицемерлер йимик. أو تبدوه, яда ачыкъгъа чыгъарып къойсагъыз да, يعلمه الله, Аллагь ону ачыкъгъа чыгъарсагъыз да биле, яшырсанг да биле. Ва ону жазасын бережек. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. Кёклердеги бары да затланы, ердеги бары да затны Аллагь биле. والله على كل شيء قدير. Аллагь бары да затгъа гючю чата. Оланы гёрме де бола, эшитме де бола, и сизге азап да берип бола. Гьасили, алда гетген аятлардан англашылды, капирлер булан бусурманланы гючю бар вакъти, гючю бар ерлерде ярамай, яни капирлер булан арив ювукъ болуп, дос болуп айланмагъа. Дос болмакъ дейсиз, шолар булан сюймек. Иш тутма ярамай деген зат тюгюл, савдюгер этип, алып-сатып. Шоланы сююп, шолар этеген затгъа рази болуп айланма ярамай. Эгер капирлер, муна айта тура китапда, Гьашияту Савида, غالبين ظاهرين, капирлер оьрде буса сен бар ерде, шолар буса управлять этегенлер шо ерлерде, бизин пачалыкъларда йимик, шо заман тилинг булан шоланы рази этип къоймагъа ярай деп. Дининге къаршы болмайгъан затны айтма тарыкъсан гьар заман. Амма дининге къаршы болагъан зат ярамай. Гьа, мен шо саялы оьлемен, шо саялы жаным беремен. Зат саялы бересен жанынгны о саялы. Капирлер саялы жанынгны беремисен? Дюнья толгъан капир бир муъмин адамгъа тиймей. Неге бересен огъар жанынгны? Амма булай, олар, биз сизин булан эришмейбиз, биз разибиз деп, башгъа масъала. Дав болмасын деп этеген затларынг. Амма сиз этеген затгъа разибиз барына да, зиналыкъгъа да разибиз, биз пасатлыкъгъа да разибиз, сизин законлагъа да разибиз деп айтмагъа ярамай. Шариатгъа къаршы зат сёйлейсен. Шолай болса, шолай этмеге гьарам. Даже амма олар булан къурдаш болмакъ динни маслагьаты саялы, فالواجب, борч дей. Гьатта борч. Не, бизин ислам дин герти чи, неге къоябыз, олар булан эришме тарыкъбыз деп ябушсанг, сен салай бары да бусурманлагъа зарал тийдиресен. Сен себепли. Шо зарал тиймесин учун борч, مداراتهم ظاهرا, загьир табатын арив сёзлер булан оланы алдатмагъа, حتى يقضي الله, Аллагьу Таала бир ишни бир якъгъа ачгъынчагъа. Къайдан алып айтасан огъар далил? Къуранда Аллагьу Таала гери ургъан чы деп айтса, гелип сагъа бирев, муна гьана Къуран аят деп охуй сагъа, тюгюлмю? Биз айтабыз, бизин динибиз Къуран булан, гьадис булан байлавлу гелген. Муна мен сагъа айтайым Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны хабарын деп айтасан, гьадисин. Гьадис, Къуран аятланы ким арив англай? Сен арив англаймысан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англаймы? Бир керен хабарлай мунда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню уьюнде турагъан заманда бир гиши гелип эшикге данг этген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам айтгъан: «Кимдир?» — деген. فقال: «Палан», — деген, «палан адамман», — деген, пулан. قال سرا, о заман Пайхаммар алайгьиссалам астаракъ, яшыртгъын айтгъан: «بئس أخو العشيرة». Ичи де яман гелген шу къардашыбызны, яман адам бар деген. Къырыйындагъы адамгъа. ثم لما خرج إليه, ону алдына, янына баргъан заманда чыгъып, أطلق وجهه, арив бетин де ачып, огъар юзюн де ачып Пайхаммар алайгьиссалам, وصار يلاطفه بالقول, арив сёзлер булан сёйлеме башлагъан. Дагъы кюйлер, агьлюлер, яшлар, савлукъ, арив хабарлап сёйлеген. فلما انصرف, о гиши гетген сонг, قالت له عائشة. Къатыны Айшат айтгъан: «Я Расулаллагь, сен эки тюрлю нечик, пайхаммар да болуп, нечик эки тюрлю сёйлединг?» — деп. Ажайып иш. «رأيت منك عجبا», — деген. «Мен сенден ажайып зат гёрдюм», — деген. Эки тюрлю сёйлединг деп де айып этмей. Неге тюгюл, Аллагьны элчиси чи о. «Ажайып иш гёрдюм сенден. سمعتك تقول قولا. Мен сени эшитдим бир сёзлер айта туруп, ай, ону сёге туруп. ثم فعلت, сонг буса ону къаршысына башгъа зат этип къойдунг». Сорав, иш сорай. Неге этесен деп айып этмей. فقال: «يا عائشة», — деген. «Эй Айшат», — деген. «إنا, биз бир адамланы бетлерине иржаябыз, ачыкъ юз тутабыз. وقلوبنا, ва бизин юреклерибиз, تلعنهم, олагъа налат бере», — деген. Гёремисен? Шунчакъы сюймейген адамгъа да бир-бир ерде иржая алма тарыкъ. Шону заралындан парахат турмакъ учун. Муна гьана Къуран аятгъа баяны. Гьали гелейик 30-нчу аятгъа. «يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا». Ол гюн табарсан, ай, къыямат гюн, гьар нафс оьзю этген заты булан гьазир болуп алдында, дей. Оьзю этген зат бишген аш йимик гьазир болажакъ. «وما عملت», оьзю этген яман затлар да, яхшы затлар алдында гёрежек. Яман этген затларын гёргендокъ, «تود لو أن بينها», оьзюню де, о этген яман затланы да арасы алдында болмачы къайдадыр. Шу арек алды, арек арты алды битмейген кюйде арекде боламыса деп сюежек, дей. Яхшы амаллар алдында болуп гёрген заманда. Яманларын арекде сюер. Етишип болмайгъан кюйде шу яман зат, гьали бир яман ит. Сюесен чи арекде болгъанда, шу тавушун эшитме сюймейсен. Итден де яман о яман амал. Ит чи хабадыр, о чу жагьаннам. Жагьаннам йимик не хаба. Шолай, Аллагьу Таала сизге, «ويحذركم الله نفسه». Аллагь сизге оьзюню нафсындан, Аллагьдан, оьзюнден сакъ болугъуз деп буюра. Мени Аллагьны ачувун алмакъдан сакъ болугъуз, оюн-масхара тюгюл. «والله رءوف بالعباد». Аллагь оьзюню къулларына бек языкъсынагъан, рагьмулу Аллагь, дей. Ону неге англата? Неге айта Аллагь языкъсынагъан деп? Жагьаннамда айтды, гючлю азабы бар деп, арты булан языкъсынагъан, дей. Неге тюгюл эсе, я шунча Къуран аятларда айта тара, нече тюрлю кюйде айландыра, айландыра, айландыра туруп. Намаз чакъыра беш керен, жума, гьар жума, айда токътав ёкъ. Эс тапдырып тургъан сагъа, языгъы чыкъмакъдан, этме шо затны деп. Яхшы амаллар алдында болур деген заманда, Адам оьзюню къабурундан чыкъгъанда, оьлюп къабурдан чыкъгъан заманда, янгыдан сав болуп, оьзюню этген амалын, яхшы амаллар бир арив сурат болур дей. О сёйлежек дей оьзюню этген амалы. Сен мен саялы дюньяда къавшалдынг, тавшалдынг, ай, намаз къыла туруп, ораза тутуп, садакъа этип. Ай, о да бир намус чу елкенгдеги. Уьстюнге минген намус йимик, намазынг къылмасанг болмай тюгюлмю, шону тайдырмасанг ял болмайсан. Къапны салмасанг ял болмайгъан йимик. Даим бир аркъангъа гётерген юк йимик зат тюгюлмю? Белсенме тарыкъсан. Шо яхшы амал айтажакъ: «Мен сени уьстюнге минип турдум дюньяда. Гьали энни сен мени уьстюме мин. Къайда сюйсенг учурайым, алып барайым, къыдыртайым, рази этейим», — деп айтажакъ. Яман амал айтажакъ. Яман амал сен сюйген зат. Сени уьстюнге минмей, гьали сен къыдырма сюйсенг, сюйген яман зат этме сюйсенг, сагъа къыйын тюгюл чю ону этмеге. Кепинг гелип этдинг тюгюлмю? Яман амалда бир сурат болажакъ. О айтажакъ: «Дюньяда мени уьстюме сен миндинг, арив гьайдадынг мени», — дежек. «Гьали энни мен сени гьайдайман», — деп, жагьаннемге багъып, уьстюне минип, оьзюню жыйынына тартып гьайдажакъ. Яхшы амал магьшар майдангъа алып баражакъ яхшы ерге, яман амал яман ерге алып баражакъ. Аллагьу Таала Къуранда о гьакъда айтма да айта: «وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم». Гьар ким оьзю этген гюнагьланы аркъаларына гётережек дей. Гюнагьны. Шайтан елкенге минип, айта, шайтан елкебизге минген дей. Муна минген, озокъда минген. Яман затны этсенг, елкенге минген. Гьали геле янгы аятлар. Бу аятларда англатгъан сонг, яхшы амал къыямат гюн сен арив минежексен, яманы сагъа минежек деп англатгъан сонг, яхшы амал не зат экенин англата бизге. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Аллагь буюра: «Эй Мугьаммад, сен айт олагъа: сиз эгер Аллагьны сюе бусагъыз, мени артыма ёл тюшюгюз». Муна Къуран аятны маънасын англама сюе бусагъыз, Пайхаммар алайгьиссаламны ёлу. «يحببكم الله». Аллагь сизин сюер. Аллагь сюймекни маънасы недир? Аллагь зуваплар берер сизге женнетлери булан. «ويغفر لكم ذنوبكم». Аллагь сизин гюнагьларыгъыздан гечер, мени ёлума табиъ болгъанланы. «والله», Аллагь, «غفور», гечеген, гечме сюеген, «رحيم», рагьмулу, рагьму этеген Аллагь дюньяда ва ахыратда. Муса али пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа табиъ болмакъны гьакъындан бирлери айтгъан: «تعصي الإله وأنت تظهر حبه». Аллагьгъа асси боласан, оьзюнг буса гёрсетесен Аллагьны сюемен деп, халкъгъа гёрюнюп айланасан, акъ пес де гийип, акъ опуракъ да гийип, сакъал да къоюп. Оьзюнг буса Аллагьгъа тынгламайсан, асси боласан дей. «هذا لعمري في القياس بديع». Мен ант этемен оьмюрюм булан дей, Аллагьны къолундагъы. Шулай зат яшавда къыйышмай бир-бирине дей. Сюеген адам сюеген адамын айтгъанын эте. «لو كان حبك صادقا لأطعته». Эгер сюювюнг гючлю болгъан буса, сен огъар тынглар эдинг. «إن المحب لمن يحب يطيع». Сюеген адам оьзю сюеген адамына тынглай. Гьали сен сюеген яшынг бар буса, бек аявлу, шогъар сен къызгъанмайсан бир затны да. О саялы бирдагъы бир зат бар. Сюеген адамынгны айыбы да гёрюнмей, эрши заты да гёрюнмей. Гьали бирев бир къызны сюе буса, шону бир эрши заты да гёрюнмей, не яман заты да гёрюнмей, шо сюеген саялы. О саялы «المحبوب» деп айта. «لا يبقى عليه ذنب» дей. Сююлюнген адамны гюнагьы къалмай дей. Ондан мурат, сен сюймейген адамынг этген яхшылыгъы да гёзюнге гёрюнмей. Сен сюймейген адам болса, гьали бир-бир хасиятын билесен бир адамны, дюр чю. Жумада шо насигьат этип, нече къарыв сёйлесе де, шо сен билеген бир-эки затлары бар, шону яман затлары. Шо затлары бар саялы, шо айтагъан затлары бир де арив гёрюнмей сагъа. Бола чы яшавда шолай. Просто сен о адамны таныйсан. Амма сен сюеген адам эки сёз айтса да, шо сагъа балдан татли тие шо. Сен шону сюесен, къарап турасан шогъар. О саялы валилер айта болгъан Аллагьына: «Бизин, اجعل سيئاتنا سيئات من أحببت. سيئات من أحببت». Бизин яман затларыбызны эт сен сюеген адамланы яман затлары йимик деген. Аллагь сюеген адамланы яман затларына Аллагь къарамай чы. Значит, шо адамны башгъа бир Аллагьу Таала сюеген яхшы амаллары бар. Бириси яман затларына Аллагьу Таала къарамай къоя деген. «ولا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضت». Бизин яхшы затларыбызны шо сен ачувунг чыкъгъан адамланы яхшы затларына гёре этме деген. Гьа, бир адам бар, яшавунда яхшылыкъ этип тура, Аллагь къабул этмей. Неге тюгюл эсе, халкъны арасында этген о яхшылыкъны. Бу якъда бир яман затлары бар этеген. Биревню юрегин яра, биревню къарнын яра, яла-яба бар чы, биревню яшавун буза, бирев эр-къатынны айыра. Муна динчи болуп айлана, межитлеге юрюп гёрюнюп айлана, ону къураман, муну къураман, кёпюрлер этемен деп. Муна гьана. Аллагьу Таала ону сюймей. Эте яхшы затны. Муна Аллагь оланы бирин де къабул этмей, неге яман саялы. Шо саялы Аллагьу Таала бизге оьзю сюеген къулларындан болуп, этеген яман затларыбыз да оьзю этген яман затлардан болуп, гечилеген болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.